Nangli non aphrang nangli kopi a-party along si do? Aphrang ta neli APHLC si. APHLC si do. Tangte non pining election labangso MP kilik along nangli APHLC aphan ko-an support do? Neli ke 100% si support do. Oh, nangli hala APHLC aphan si jokvekpo ke? Jokvekpo. Kopi athe si nangli APHLC aphan kejokji pu kamatha dam? Neli ke khei apharman kachinghon, lapen longri longpat kachinghon dam, laso ajoine pen. Laso ajoine pensi nangli. Methang ta mesen nangji. Methang mesen ta do. Laso apharman lo. Lasi APHLC aphan ning kachingsam dam dokoksi APHLC aphan ka-support. Ante non mat nangli kopine arpu dolo ma ladak APHLC along? Non mat ke ekta arpu dolang. Ekta arpu dolang. Women wing along lapen members ason dodun ma? La-an ke dodun lo. Choro lo. Nangli APHLC tong kedo ma mate BJP ma Congress? Aphrang neli kedo ke BJP. BJP si do. Tangte kopi apotsi nangli non BJP si do pule APHLC along kevang nangkok? Bare, methang alongri chirai chom. Negri no. Khei reng nangji. Khei reng nangji. APHLC ahin. La khei reng nangji pu pen si nanglitum ta APHLC along chingbidun nangkoklo. Tangte nanglitum nimarli atum asong pen APHLC aphan pan chingsampiklo. Ako pahaivekpo. Te nangli ke dak arong asor lo bo? Lalo. Nangli kopisi dak arong arpu keklem lo? Neli jat arpu keklem ke. Jat arpu keklem. Babu. Tangte kedamtang nangli kopi asong alongsi kedodun? Neli ke ASDC. ASDC si dobomlang. ASDC, non ta ASDC si dobom. Thi noi reng noi. Ante non pini arni abang ke nangli non ke kule lo. APHLC. Oh, APHLC. APHLC along nangli kevang athe ke nangli ning kopi akachingsamne si nangli APHLC along kedo nangkok? Neli ning kachingsamne ha. Te, kansok scheme amni ta nangthan thekthe. Nanglitum nangthan ponbom oi, nangmung ponbom oi. Te school ahin ta nelitum ke school ta son ha. Te, kedamtang son haklo. Ante yo, non jat akam le chiklem ta nelitum jat upai vi. Ne sa jong jong. Ante, yo, jat akam ta nanglitum si nangrap. Si, non, kopulo ne non APHLC. APHLC alongsi chethapdun ruklo. Ruklo. APHLC aphan si non abang ke pahaipo. Pahaipo. Ningkan 70 sose bate ningkan 70 aphrang pen kene ASDC, Congress, BJP, la kachari angbong nanglitum kopipi longdun? Jat ta longle. Jat ta longle. Oh, jat ta longle. Apot non abang ke nanglitum APHLC alongsi dun dunjuilo. Oh, dunjuilo. Dunjuilo. Nangpahai unji ma, pahai un-e ma, nangrapji ma, nangrapre ma, konatlo ke. Haidet, haidet te, haidet te rappo. Oh. Lason lo bo. Oh, lapulo. Yes.